قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн, къардашлар, 1440-нчы йыл Шаъбан айны 20-сы, жума гюндюр. Уьстюбюзге, къардашлар, Рамазан ай гелмеге олай узакъ да къалмагъан, кёп заман да къалмагъан. О саялгъа алдан окъ Рамазан айгъа гьазирлигин гёрсюн учун бугюнгю ваъза-насигьатыбыз Рамазан айны оразасы тутмагъыны гьакъындан болажакъ, къардашлар. Ораза деп айтагъан сёзге, къардашлар, арапча савмун деп айта. Савмун деп айтагъан сёзню эки тюрлю маънасы бардыр. Бириси шариатда берилеген, бириси арап тилде берилеген тюрлю-тюрлю маъналар бар. Арап тилде берилеген тюрлю-тюрлю маъналарын айтсакъ, савмун деген сёзге сакъланмакъ, токътамакъ, сёйлемей турмакъ, эретурмакъ деп шулай тюрлю-тюрлю маъналар бардыр, къардашлар, арап тилде бу савмун деген сёзге. Амма шариатда берилеген маънасын айтсакъ, гьар бир оразаны бузагъан ишлерден сакъланмакъ деп айтагъан затгъа арапча савмун деп айта, ай, ораза деп айта. Аллагьу Таала бизин бийибиз Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа Маккадан Мадинагъа гьижра эт, гёч деп айтып, Мугьаммад алейгьиссалам Мадина деп айтагъан шагьаргъа гелип, экинчи йыл Шаъбан ай болгъан заманда, къайсы гюн экени белгили тюгюл, къардашлар, Шаъбан ай болгъан заманда Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммаргъа да, ону умматына да Рамазан айны оразасын тутмагъа борч деп айтып, баян этип, ачыкъ этген, къардашлар. Алимлер арасында бар айтагъанлар, Аллагьу Таала алдагъы умматлагъа да бу Рамазан айны оразасын борч этген болгъан. Олар Рамазан айны оразасын къоюп, башгъа айларда ораза тутгъан деп айта. Тек алимлени, ай, имам Шафии мазгьабдагъы алимлени арасында токъташгъан сёз, бизин умматдагъы халкъгъа болуп тюгюл эсе, алда ерли Аллагьу Таала бир умматгъа да бу Рамазан айны оразасын борч этмеген деп айта. Бу имам Шафии мазгьабда токъташгъан сёзге шулайдыр, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзю Мадинадагъы заманда Рамазан айны тогъуз керен къаршылагъан. Шо тогъуз да Рамазан айны ичинде сегизи 29 гюнден гелген, бириси 30 гюнден гелди деп айта, токъташгъан сёзге гёре. Ай, мундан биз англайбыз, Рамазан ай кёбюсю гьалда 29 гюнден геле, 30 гюнден гелеген де бола, гелеген кюю бола, къардашлар. Эгер де Рамазан айны 29 гюнню узагъына адам ораза тутса, Аллагьу Таала 30 гюнню узагъына ораза тутгъандай зувап да язар деп бар китапда. Бу Рамазан айны гьакъында сёйлей туруп, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Янгы айны гёрген заманда ораза тутугъуз, янгы айны гёргенде оразаны ачыгъыз. Эгер де гече булутлу гече болса, Шаъбан айны 30 гюнюнден толтуруп, оразаны тутмагъа башлагъыз», — деп айта Пайхаммар алейгьиссалам. Ай, бу гьадисде биз англайбыз, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам алдан окъ олар пуланча гюн ораза бола деп айтмай болгъан. Шо янгы айгъа къарап, къаравуллап тюгюл эсе. Бир керен Хум арапланы арасында Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына бириси гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, мен янгы айны тувуп гёрдюм», — деген. Пайхаммар алейгьиссалам огъар сорай: «Къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ бир Аллагьдан къайры деп айтып шагьатлыкъ этемисен?» — деп айтып сорай эди. Бу айта: «Этемен», — деген. «Мугьаммад пайхаммар Аллагьны элчиси деп шагьатлыкъ этемисен?» — деп сорай эди экинчилей. Бу гиши де айтгъан: «Этемен», — деген. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Билал асгьабагъа айтгъан: «Гьей Билал, халкъгъа айтып билдир, халкъ тангала ораза тутсун, оразагъа ният этсин», — деп айтып, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ай тувгъанны билген заманда гече айтып билдирди халкъгъа, эртенине ораза тутсун деп айтып, къардашлар. Янгы ай тувуп гёрген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Аллагьу акбар, Аллагьу Таала бары да затдан оьр болгъан уллу Аллагьдыр. Бир зат да ёкъ Аллагьгъа тенглешип болагъан. Гьей Аллагьым, бизин уьстюбюзге шу янгы ай тувуп гелген заманда, шу янгы ай, Рамазан деп айтагъан янгы ай, аминлик булан, ислам булан, саламатлыкъ булан, парахатлыкъ булан гелсин де, Аллагьым, бизге шу уьстюбюзге гелип турагъан шу Рамазан ай. Гьей Аллагьым, шу Рамазан ай гелмек булан, янгы ай тувмакъ булан сен бизге гюч де бер, къуват да бер. Сен сюеген ишлени этмеге, сен рази болагъан ишлени этмеге, Аллагьым, сен бизге гюч бер дагъы», — деп айтып, шулай дуа эте эди. «Раббуна ва раббукаллагь», гьей ай, сен де ва бизин де яратып, сакълап турагъан бир Аллагьдыр деп, шулай дуалар эте эди. О саялы янгы ай тувуп гёрген заманда, ай, Рамазан айны биринчи гечеси болгъан заманда, оьзю билеген кюйде арив дуалар этмеге де яхшыдыр, къардашлар. Башгъа риваятдан геле, башгъа хабарлардан геле, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янгы айны гёрген заманда айта болгъан: «Бу янгы ай яхшылыкъны, ай, тюз ёлгъа тюзленмекни айыдыр. Гьей янгы ай, сени яратгъан Аллагьгъа да мен иман салдым», — деп, экишер керен, биринчи сёзю эки керен, экинчи сёзю уьч керен айта эди Пайхаммар алейгьиссалам. Юхлама ятгъынча алдын Табаракны охумакъ сюннетдир. Юхлайгъан заманда шу адамгъа зарал болмасын деп айтып, гече болмагъа болагъан тюрлю-тюрлю зараллардан Аллагьу Таала сакъласын деп айтып, юхлагъынча алдын Табарак деп айтагъан сураны охумагъы сюннетдир дей. Шону йимик Рамазан айны биринчи гечеси болгъан заманда, шу Рамазан айны ичинде болмагъа болагъан тюрлю-тюрлю мусибат-балагьлардан Аллагьу Таала бизин сакъласын, имансызлыкъдан Аллагьу Таала бизин арек этсин деп айтып, шу ниятны, шу муратны, къардашлар, Рамазан айны биринчи гечеси болгъан заманда Табаракны да охумагъа сюннетдир деп айтып эсгерип геле. Рамазан айны оразасы борчдур, къардашлар. Кимге борч деп айтып сорасагъыз, Рамазан айны оразасы тутмагъа гьар бир мукаллафгъа борчдур. Мукаллаф деп айтагъан сёзню нечик англамагъа бола, къардашлар? Балигъун, акъилун деп айтып эсгере. Гьакъылы булангъы ва етишген адамдыр дей. Ай, совершеннолетний болгъан адам деп айта. Гьакъылы булангъы адам деген сёзню маънасын англайбыз, амма етишген деген сёзню маънасын нечик англамагъа бола, къардашлар? Шариатда совершеннолетний адам етишмеклиги эки тюрлю затына билинеди. Биринчиси, адам бишгенде огъар совершеннолетний деп айта. Эгер де бишмеген буса, йыл табатына къарап, 14 йыл 7 ай болгъан заманда шогъар совершеннолетний деп айтып эсгере. Гьали бишген деп айтагъан сёзню нечик англамагъа бола, къардашлар? Къызъяш улангъа бишген деп айта, эгер де уланны шайтан алдатса, къызъяшгъа бишген деп айта, къызъяшны бою бузулса. Шу ишлер болгъан заманда шу адамгъа, уллу адамгъа борч болагъан не, бары зат, намаз да, ораза да, закат да, гьаж да, бары зат, къардашлар, шогъар борч болады. Эгер де 14 йыл 7 ай болгъунча адам бишмесе, 14 йыл 7 ай чагъына етишмек булан, къардашлар, бишгенине, бишмегенине къарамай, шогъар совершеннолетний деп айта, шо минуту, секундундан башлап шогъар намаз да ва башгъа оьзге затлар да борч болады. Дагъы да ораза тутмагъа борч бола гючю чатагъан адамгъа, къардашлар. Гьакъылы булан адамгъа, совершеннолетний адамгъа ва гючю чатагъан адамгъа. Эгер де гиччи буса, огъар ораза тутмагъа борч тюгюлдю, суннатдыр, тек ният этеген заманда борч деп этежек. Эгер де гьакъылы ёкъ буса, мисал учун, адам ичине жин гирген буса, огъар да ораза борч тюгюл, ва дагъы да ораза тутмагъа борч тюгюл гючю чатмайгъан адамгъа. Гьали мунда шариат китапларда гючю чатмай деген сёзню маънасын чече туруп айта. Биринчи, уллу адам, уллу болмакъ саялы ораза тутуп болмай. Часто-часто ашай турма тарыкъ. Мисал учун, адам сахары бар, яда башгъа оьзге аврувлар бар. Ашай турмаса, адам йыгъыла, яда аврув бола, яда сакъат бола, къардашлар. Шулай уллу болмакъ булан, уллулукъ булан авруй буса, шогъар да ораза борч тюгюлдюр. Ва дагъы да борч тюгюл, къардашлар, ораза тутмагъа сав болмайгъан йимик авруву бар буса. Шу эки де адамгъа ораза борч тюгюл. Неге тюгюл эсе, авруйгъан адам гьар заман дарманлар ичме герек, ашама тарыкъ, къардашлар, авруву гючленмесин учун. Шулай борч болмагъан адамлагъа, къардашлар, шу оразаланы тёлемежек ва гьар гюнюне, тутмай къойгъан гюнюне, къардашлар, бир мут, ярым кило будайны капарат ниятына чыгъарар, къардашлар. Эгер де адам уллулугъундан ораза тутуп болмай буса, шо язда ораза тутуп болмай эди буса, къышда ораза тутуп боламыса, шо адамгъа, къардашлар, язда къалгъан, тутулмай къалгъан оразаланы да тёлемеге борч бола. Авруйгъан адам оьзюню аврувундан сав болгъан буса, шо аврувундан сав болгъан заманда шогъар шо оразаны да тёлемеге де борч боладыр, къардашлар. Дагъы да ораза тутмагъа борч бола бусурман адамгъа. Бусурман адамгъа борч бола, чархы таза болгъан адамгъа, савран, ораза тутуп турагъан заманда гьакъылы бар адамгъа ва оразаны вакътиси болгъан заманда, Рамазан айда да ораза тутмагъа борч болады. Адам ораза тутмагъа деп айтып ният этме сюеген заманда яда ораза тутуп турагъан заманда, эгер де шо ислам дининден чыгъып къалса, яда ону чархы нас болса, къардашлар, яда бу гьакъылын тас этсе, шо адамлагъа ораза тутмагъа борч тюгюлдюр, къардашлар. Оразасы да болмай, ораза тутмагъа да борч болмай, къардашлар. Оразасы болмайгъандай йимик, шолай адамланы намазы да болмай. Ораза тутуп турагъан заманда сав гюнню узагъын эгер де юху булан оьтгерсе, сав гюнню узагъын юхлап, юху булан оьтгермек карагьатдыр, тек оразасы саналады. Ораза тутуп турагъан заманда эгер де адамны сав гюнню узагъында гьакъылы тайса, бир аз заман сама айыкъмаса, къардашлар, сав гюнню узагъында гьакъылы тайгъан кюйде турмакъ, шо адамны оразасы болмай. Эгер де бир 10 минутгъа, бир ярым сагьатгъа эси гелсе, айыкъса, шону оразасы саналады. Ораза тутуп турагъан адамны ичине шайтан, жин гирип къалса, къардашлар, бир аз замангъа гирсе де, шону сав гюн тутгъан оразасы да саналмайдыр. Тек вакътиге гьюрмет этип, ашамай туражакъ. Заман гетген заманда, оразаны вакътиси битген заманда, шо оразаны тёлер деп айта, ораза тутуп турагъан адамны ичине шайтан, жин гирген буса. Ораза тутагъан заманда адамны юрегинде къасты, нияты болмагъа борчдур. Тек юрекдеги шекликни тайдырмакъ учун къулагъы эшитеген кюйде къычырып айтмакъ, шу айры ибадат деп санала. Къардашлар, гечедир, ай, маркача намаз, ахшам намаз болуп, эртен намазны арасыдыр. Эртенги намазны вакътиси, къардашлар, герти танг билинмекни билинедир. Бу герти танг деп айтагъан сёзню маънасы булайдыр. Гюн горизонтгъа гётериле туруп, ювукъ бола туруп, кёкдеги къара тюсню авуп, гёк тюсюне ярагъан кюй бола. Мисал учун, харбузгъа бичакъны ургъан заманда харбуз нечик ярыла? Шо кюйде кёкде, горизонтда, гюн чыгъагъан якъда къара тюс авур гёк тюсюне ярылгъан заманда шогъар герти танг деп айта. Шо герти танг намаз болгъан заманда ниятны айтып битдирмеге тарыкъдыр, къардашлар. Ният этип турагъан заманда биз англадыкъ, ниятны гече айтма тарыкъ. Ниятны этип турагъан заманда, ниятны айтып турагъан заманда адамны юрегине шеклик гелсе, мен шу ниятны заманында айта тураманмы экен яда айтмайманмы экен деп айтып, ниятны айта турагъан заманда шекленсе, шо адамны нияты саналмайдыр, къардашлар. Шо адамны нияты саналмай. Гьали бу адамгъа не этме герек, къардашлар? Ораза тутмагъа тарыкъ, ораза тутмагъа борч. Ораза тутмакъ учун адам юрегинде нияты да болма герек. А нияты да саналмай, неге? Ният этип турагъан заманда шекленеген саялы. Шу ниятны заманында айтаманмы экен яда айтмайманмы экен деп айтып, адам бир тупикге гире, къардашлар. Тупикге гирген заманда имам Шафии мазгьабда уллу алимлер айта, адам шулай безвыходный положениеге гирген заманда башгъа имамлар айтагъан сёзлеге гёре амал этмеге ярай деп айта. Мисал учун, имам Малик мазгьабда айта, Рамазан айны биринчи гечеси болгъан заманда, экинчи, уьчюнчю, дёртюнчю гече тюгюл, именно биринчи гече, сав Рамазан айгъа деп айтып ният этсе, къалгъан янында ният этмей къойса да, ораза тутмакъ булан шону оразасы бола деп айта. Гьали Рамазан айны биринчи гечеси болгъан заманда бизлер айтманы айтабыз, къардашлар. Мен ният этдим тангала Аллагь учун имам Маликни мазгьабына гёре сав Рамазан айны борч болгъан оразасы тутмагъа ният этдим деп айтса, къардашлар, эгер де шулай биринчи гече шо ниятны айтгъан эди буса, шо биринчи гече айтгъан ниятындан оразаны тутуп къоймагъа ярай, къардашлар. Эгер де шо биринчи гечеде ниятны айтмагъан буса, не этме герек, къардашлар? Эгер де шо биринчи гечеде шо ниятны айтмагъан эди буса, бу сагьат гьали оразагъа тутмагъа айлана, оразасы да болмай, нияты ёкъ саялы. Шулай экинчилей къайтарып, тыгъырыкъгъа, тупикге тюшген заманда, бу имам Шафии мазгьабда алимлер айта, о заман имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре ниятны айтмагъа ярайдыр деп айтмас. Имам Абу Гьанифа мазгьабда булай айта, Тюш намаз болгъунчагъа адамны оразасы бузула, адам оразаны бузагъан иш де этмеген буса, тюш намаз болгъунчагъа ниятны айтмагъа ярайдыр дей. Имам Абу Гьанифа мазгьабда, къардашлар, нияты шулай болажакъ. Мен ният этдим, уллу имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, магъа борч болгъан быйылгъы Рамазан айны оразасын тутмагъа ният этдим деп, шулай ният болажакъ, къардашлар. Гьали мунда биз не затны англайбыз, къардашлар? Биз мунда англайбыз, дёрт де мазгьаб болмакъ Аллагьны рагьмусудур. Эгер де имам Шафии айтагъан кюйде бир мазгьабда бизин ишибиз тупикге гире буса, Аллагьны янына рагьму болуп, имам Маликни мазгьабын къоллама ярай. Имам Малик мазгьабдан да ёл ёкъ буса, къардашлар, Аллагьны рагьмусу болуп, бизге имам Абу Гьанифаны мазгьабын къоллама ярай. Муна шуну гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню заманында айта болгъан, къардашлар. Гьали айтагъанлар бола, ислам дин бир тюгюлмю? Неге дёрт мазгьаб бола деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню заманында, оьзюнден сонг шулай тюрлю-тюрлю мазгьаблар болагъанын билме биле туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Ихтилафу байна уммати рагьматун», — деп айта. Бу токъташгъан гьадис. Мени умматымдагъы алимлер арасында гелген тюрлю-тюрлю ёллар, сокъмакълар шо Аллагьны рагьмусу деп айта. Оьзюгюз гьали, оьзюгюз де англадыгъыз. Имам Шафии мазгьабда бажарылмагъандан сонг Аллагь рагьму этип айта бизге, имам Малик мазгьабына выход бар, имам Малик мазгьабына гёре ният этсенг, иншаллагь, сени оразанг бола деп айта бизге Аллагьу Таала. Шо Аллагьны уллу рагьмусу, къардашлар. Буну гьакъындан алимлер айта, шу къайдада дёрт де мазгьаб болуп, шулай рагьму болмакълыкъ алда бир умматгъа да болмагъан. Айрыча Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассалам умматына этди дей, шулай дёрт де имам болдурмакъ булан рагьмусун Аллагь бизге этди деп айта. Ният этип турагъан заманда, къардашлар, шеклик де ёкъ, бир зат да ёкъ. Арадан хыйлы заман гетген заманда шеклене. Мен шу эртен ният этеген заманда заманында этдимми экен яда этмедимми деп айта. Арадан заман гетген заманда шекленмек булан, къардашлар, ону ниятына зарал ёкъдур, нияты да санала, о оразасы да саналадыр. Гече адам ният этген заманда, эртен болгъунча адам оразаны бузагъан ишлени этип къойса, мисал учун, ашаса яда сув ичсе, шо адамны ниятына зарал болмас, шо адамны нияты саналадыр деп айтмагъа герек. Яда буса адам гече ният этди, мен тангала ораза тутаман деп айтып. Бу КамАЗ булан ишлейген адам, бир мисалына айтса, англажакъсыз. Бугъар ёлдашы бир ярым сагьатда гетмеди, ният этип, бугъар звонить этди. Бир сагьатдан биз срочно ёлгъа, сапаргъа чыкъмагъа тарыкъбыз, дей. Гьали бу ойлаша. Гьали мен ёлгъа, сапаргъа чыкъсам, мен ораза тутуп да болмайман. Ёлгъа, сапаргъа чыкъгъандан сонг магъа ашамагъа борчлу болажакъ. Сапаргъа чыкъгъан адамлагъа оразаны ачмагъа да ярай, оразаны тутмай оьтгерсе де, башгъа онда гюнагь да болмай деп ойлашып, бу ният этди, мен тангала ораза тутмажакъман. Машинни якъмайлы ёлгъа, сапаргъа чыкъмагъа деп айтып къарай, машин де ягъылмай, къардашлар, мисал учун, ону мотору бузулуп къала машинни. Уьйде къалмагъа борчлу бола, къардашлар, бугъар. О заман шо ниятын бузгъан саялы, ай, тангала мен ораза тутмажакъман деп ниятын бузгъан саялы, огъар къайтарып янгыдан ният этмеге борчлу деп айтды. Ният этеген заманда, къардашлар, нияты аян болма герек. Рамазан айгъа ораза тутамса, мен ният этдим, магъа борч болгъан Рамазан айны ораза тутаман деп айтып. Нюдюрге ораза тутамса, мен ният этдим, нюдюр этмекни борч болгъан оразасы тутаман деп айтып. Капаратны оразасы тутамса, мен ният этдим, капаратны борч болгъан оразасы тутаман деп айтып. Эгер де ният этеген заманда аян этмесе, подчеркивать этмесе, ону нияты саналмай. Мисал учун, адам ният этди, мен ният этдим заманны борч болгъан оразасы тутмагъа деп айтып, ният этмек булан, къардашлар, ону нияты саналмай, Рамазан айны оразасы деп айтып, аян этип, подчеркивать этмеген саялы. Сюннет ораза тутагъан заманда, къардашлар, заманына байлавлу болгъан сюннет ораза болсун, Ашура гюн болуп, Арапа гюн болуп, яда просто сюннет оразалар болсун, башгъалыгъы ёкъ. Тюш намаз болгъунчагъа ниятны айтмагъа ярайдыр, къардашлар, эгер де сюннет оразагъа ният этемсе. Шону йимик, къардашлар, вакътине байлавлу сюннет ораза болсун, Ражаб ай, Шабан ай, Арапа гюн, Ашура гюн болуп, яда буса вакътине байлавлу болмагъан, просто сюннет ораза тутма сюе адам. Шо ният этеген заманда, мен ораза тутмагъа ният этдим деп айтса, шо бютюнлюк этедир, сюннет ораза тутамса. Тек сюннет ораза тутагъан заманда мен ният этдим Ражаб айны сюннет оразасы тутмагъа, яда Шабан айны сюннет оразасы тутмагъа, яда Арапа гюнню, яда Ашура гюнню сюннет оразасы тутмагъа деп айтып, атын тутуп, аян этип ният этмек, къардашлар, макъталады. Гьали Рамазан айны борч болгъан оразасыны лап да къысгъа къайдасы.